Hi guys, welcome back to my channel. So जोंना बेयाव एबसुनि प्रेसिडेन्टआ नै फ्लेग माबायानो आरो फ्लेग बिर होनदों ओमफ्राय बेयाव बेनि उनाव जों आर'ज गाबसिगोन आरो नै आब'मोना आर'ज गाबसिगोन आब'मोना आर'ज गाबसिगोन नै बेयाव दा हेलो too long left, long left. Have too long left. Have too long left. Kaya jadi boleh siapa thang na thang? Boleh thang na thang? Have too long left. Jai Boro hari ini, Jai Boro hari ini. Sudah para malam mengapa bodoh saya sengsara